sampunang makta geni ring panjak sané nénten kasurupan. Sementara mangda amah nepak napakan duéné. Oh, Mas. Mas, jalan. Mas, jalan. Selamat bergabung, selamat bergabung. Ring ida dané sareng sami. Sampunang makta geni ring panjak sané nénten kasurupan. Duaning yén wénten panjak ngantos keni geni, boleh kuasa sané boya-boya. Masalah mangda ring geniné. Sampunang makta geni keluar punika. Lungsur mangda ledang, sementara mangda amah nepak napakan duéné, nénten makta geni. Keluar. Ya, mereka semua. Penonton, sampunang nyopakin api. Duaning geni punika berbahaya. Lungsur penonton ampunang nyobakin api. Coba. Oh, Mas. Mas, jalan. Mas, jalan. Oh, oh, oh. Isi, Mang, isi, Mang, isi. Isi kaméra. Over terlalu putih. Dia sing nawang apa? Over exposure ya, kan? Hah? Kebus masih? Kadén sing kebus. Kadén maaf, kadén ngerti, kadén. Wah, si mama udah mulai dunia, udah. Udah, udah, udah. Jadi, bukan. Mati itu. Ngapit cewek. Sing kena, sing kena. Penyesuaian. Nah, siap. Ya, ya. Sing. Dapat las. Terus. Ini mana ya? Aduh, ané saja otong ané. Aduh, ané. Anak itu mana aja otongan. Kénkén anak ada mana aja otongan. Anak ada mana aja otongan. Aku salah lagi. Mana aja otongan. Ah, Mesti ngerti dia. Tapi kan ada orang bahasa itu tadi. Kayak ngalih contoh. Silat jadi no. Silat jadi kan. Mangkin Macan Gading masapuh-sapuh dumun. Wah, masapuh-sapuh. Pun, ayo, pun. Pun, tamu niki dumun. Tabuh, terus. Tabuh podang. Lapangan duit kami, amun itu dengan musola. Ya, kan kalah malih. Nggih. Enak, ane biasa. Nuwun. Ada mereka Ratu Gusti penonton para kami. Amun nika beli titiang prasida ngaturang ayah. Yadiastun kantun kirang, titiang nglungsur geng pangampura. Nggih, puput. Nggih, dateng sampai. Majeng ring Ratu Gusti. Thank you, Nis. Thank you. Titiang prasida ngaturang ayah, yadiastun ten prasida ngedangi kayun. Titiang nglungsur geng pangampura. Titiang wantah ngiring sesuunan titiang ngaturang ayah iriki ring alun-alun Bangli. Yéning ten titiang, rasayang titiang, wau mangkin titiang prasida ngaturang ayah ring ulang tahun Bangli. Bertepatan dengan Ida Wali, Ida Betara, kami wénten ring Bukti, titiang. Titiang kaicén galah tanggal 9 pas Puja Wali. Dan titiang nglungsur pangampura ring Bapak Bupati, mangda kaundur. Atas rahina mangkin titiang prasida ngaturang ayah, kantun mas malih ke pas 3 hari mangkin. Pas 3 hari Wali, mangkin prasida ngaturang ayah iriki ring Natal Kabupaten Bangli. Kadi riin, kocap irika ring Natal kantor Bupati Bangli, sané riin, sané mangkin irika dados kantor BPD. Irika ring perempatan punika ngaturang ayah. Langsung.